I aloha hou, e hoʻomau nō kākou i ka heluhelu ʻana i ka moʻolelo no Kūʻaiāliʻi. I nehinei, poina iaʻu ka mea hope loa o kaʻu heluhelu ʻana, kuʻu, kaʻu hoʻopaʻa wikiō ʻana. Akā naʻe, hoʻomau ana nō, aia nō ʻo Kaʻūmalumalu e noi nei iā mea, i kona makuahine ʻo ʻĀpua, e hele pū e walaʻau me e ʻike aku nō i kāna keiki. A hiki maila nō ka ʻelele mai Kona mai a wēwē ana o hoʻi ʻōlelo ana iā lākou ʻo aia ana nō ke kaua e hiki mai ana. ʻO Kalama nō ka mea nāna e e e kaua nei, hoʻoluku nei, ʻo ia ka mea ʻōlelo ʻia, ʻeā, ka luku ʻana, luku ʻana i ka ʻāina. A no laila, ua noi ʻo Kaʻūmalumalu, kona makuahine hoʻi, iā ʻĀpua, kona kupunahine, um, well, actually, ka mea e nīnau nei, e noi nei, ʻo ia nō ʻo, ʻo ʻĀpua e noi ana nō iā Kūʻaiāliʻi e hakakā a pau, pau ke kaua. A no laila, eia mai nō. Hoʻomau ana wau mai maneʻi, ʻoiai poina iaʻu ka mea hope loa o kaʻu heluhelu ʻana. Uh, so actually, wait. This stuff looks familiar, so I think right here. Hoʻomau nō mai neʻi aku. Uh, mai maneʻi aku. Uh, ʻauhea ka moʻopuna a kāua? Pane mai, oh, so ua kipa ʻo ʻĀpua iā Keakakīlohi i ma kona ʻimi ʻana iā mea, iā Kūʻaiāliʻi. ʻAuhea ka moʻopuna a kāua? Pane maila ʻo Keakakīlohi. Aia me nā kaikuahine kahi kōnane ai. He manaʻo kou iā ia? Wahi a Keakakīlohi i nīnau mai ai. So, this is hoihoi, yeah? Um, ʻaʻole hiki ke ʻike ʻia he nīnau kēia, yeah? ʻŌlelo ʻia he nīnau, but, uh, but me he mea lā he pane kēia. Aia me nā kaikuahine kahi kōnane ai. He manaʻo kou iā ia? Well, like, but maopopo iaʻu, he nīnau, ʻoiai pane nō ka nīnau, ʻeā? ʻAe, he manaʻo koʻu. Oh, so this is he manaʻo kou iā ia, me he nīnau lā. Aia me nā kaikuahine kahi kōnane ai, he manaʻo kou iā ia? Wahi a Keakakīlohi i nīnau aku ai, i nīnau mai ai. ʻAe, he manaʻo koʻu i ka moʻopuna a kāua. Inā pēlā, naʻu e kiʻi ʻoe, naʻu e kiʻi aʻe. Kū ana ke kahu hānai i mua o Kū ana ke ahu Kū ana ke kahu hānai i mua o Kūʻaiāliʻi. Lele koke aʻela ka ʻōʻili o ka hānai ʻana a ia wā i nīnau koke mai ai ʻo ia iā Keakakīlohi, He aha kēia pīhoihoi o kou mau helehelena, e Keakakīlohi? Pane koke maila ʻo Keakakīlohi iā iā ia, Ua makemake ʻia ʻoe e kūkū ʻĀpua? ʻAe, hoʻi aku. Ka mea hoihoi ma kaʻu heluhelu ʻana me kēia ʻeā, hoʻomaka nō quotation marks ʻeā, kekahi manawa ʻaʻole i loaʻa ka pan, ka pani ʻana o kēlā ʻano wahi ʻōlelo ʻana. But you gotta know. ʻAe, hoʻi aku. Ua ʻōʻili akula ʻo Kūʻaiāliʻi i waho a hoʻi akula. A iā ia i hōʻea aku ai i mua o ke kupunahine, ua nīnau akula ʻo ia, He aha kēia, he aha kēia pīhoihoi ou e kūkū? He aha mai auaneʻi hoʻi kau e kuʻu moʻopuna, he manaʻo kaumaha me nā me ka luʻuluʻu o nā makaʻāinana o ou kūpuna a me ou mau mākua. Aia lā ke ʻulupā ʻia maila e ke kanaka so, aia lā ke ʻulupā ʻia maila e ke kanaka no nā e ke kanaka nō nāna i limanui i kou makuahine. Aia ke luku ʻia lā. A pehea lā ka pono? Hmm, mau mea hoihoi i loko nō o kēia uh, mahele. Um, kēia ʻano pane, so kēia ʻano nīnau, pehea kēia pīhoihoi ou e kūkū? Oh, kala mai, he aha kēia pīhoihoi ou e kūkū? He aha mai auaneʻi hoʻi kāu? Kēia ʻano ʻōlelo ʻana, ʻaʻole like me, uh, me kahi mea uh, ma ka ʻōlelo haole, ʻeā? What is it that's got you excited or nervous? What is it indeed? He aha mai auaneʻi hoʻi kāu e kuʻu moʻopuna. This just mea hoihoi. A ma kēia ʻano, aia nō kekahi kaua e hiki mai ana, kekahi kanaka e hoʻoluku nei ka ʻāina e hiki mai ana iā lākou. A maneʻi naʻe nō ʻo ia e ʻōlelo ana, Yeah, what is it indeed, e kuʻu moʻopuna? Hoihoi kēlā ʻano ʻōlelo ʻana, ʻokoʻa. Ua pane hou akula ka moʻopuna, Kainō ua make ua kanaka nei aʻu i kīloi ai iā ia i ka moana. Eia kā, ua ola hou maila nō. Ua ola hou maila nō. Ua loaʻa paha i ka lawaiʻa hiaku a i ʻole i ka lawaiʻa ʻāhi. A na lākou paha i hoʻopakele maila iā ia. Kēia mea, ua hoihoi because um, ma mua ʻōlelo ʻia nā mea and then the noun moved up front, yeah? Nāu nō ʻoe e hoʻopakele. Uh, kēia ʻano, na lākou ʻo ia i hoʻopakele. Akā ma kēia manawa ʻōlelo ʻia, na lākou paha i hoʻopakele maila iā ia, ʻokoʻa. Um, ʻaʻole maopopo iaʻu ke kumu o kēlā ʻokoʻa. Kahi mea ʻē aʻe, hi aku, he aku kēia. Let's see, hi aku. ʻAʻole. Maybe it's like hiʻi aku. I don't know. Oh, hi aku. To cast for bonito. Bonito casting. What is a bonito? Mother of pearl. Pahi aku. Or for bonito. I don't know what bonito is, but me, you know, he ʻano ka lawaiʻa ʻana. Bonito. Oh, nana. uh, I guess it's aku. Hi aku. Eh. Anyway, wait, wait. Ahi. But ʻaʻole me kēlā ka ʻōlelo ʻana, ʻeā? It's not when ko, no, ahi. Kēia ʻano, ʻeā? Hoihoi nō kēlā ʻano kākau ʻana a maopopo iaʻu ke kumu o kēnā. ʻAʻole nō he a me he ko ahi. But anyway, ua hoʻopakele mai ʻo Kalama. Ua hiki. Naʻu aku ka hana. Pōpōpō nā iwi ona i kaulaʻi ʻia i ka lā, no laila e hoʻi aku ʻoe e ʻōlelo iā Māmā a me ka ʻelele o Puna. Comma in the wrong place, o Puna. No kēia noho, no o Puna nō. A me ka ʻelele o Puna no kēia noho iho. ʻAʻohe ala e hiki ai ke hoʻi. Ua piha ka moana i ka i nā waʻa o ka poʻe kipi, a ua piha pū ke alahele ma ka ʻāina i nā koa. No laila, he make wale nō ma nā ʻano a pau o ka poʻe e kūʻē aku. A hoʻokahi, hoʻokahi nō hana pono. ʻO au nō ke alo aʻe. ʻO au nō ke alo aʻe i kēia pilikia o oʻu mau kūpuna. Pōpōpō. Aia kēnā. ʻIke ʻia kēnā ma mua, but poina iaʻu. Ah, rot. Oi. Hoʻopōpō nā iwi ona i kaulaʻi ʻia. Kaulaʻi, ʻeā, ua exposed. Hoʻomanaʻo ʻia kēia. Yeah, trap in the sun. Mai kaulaʻi nā iwi ʻo ia kekahi ʻōlelo noʻeau. Um, mea hoihoi, mai kaulaʻi nā iwi. Uh, ua ʻano like nō hoʻi kēnā me ka hōʻike ʻana i kou moʻokūʻauhau. Me kēlā nō ma ka ʻōlelo noʻeau. Uh, 10 minutes already. Okay, lawa nō kēia. Manaʻi nō. A ka lā ʻapōpō, hana hou, hoʻomau nō ka moʻolelo.